رمضان أقبل منة المنان، قد جاء يحمل منحة الرضوان. أهلا هلالك هل فاجتاح الدجى، والنجم سر فزاد باللمعان. قد خص من بين الشهور جميعها فضلا بإنزال الهدى القرآن. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Tikupitiliza mu programu imeneyi ya miyambo ndi makhalidwe mu Chisilamu pompano pa Taiba Islamic Television. Tidafotokoza mukukumana kwathu kwa dzulo pamene timakambirana za ina mwa mitundu ya miyambo ndi makhalidwe mu Chisilamu. Ndipo lero pamene talowa mu day 4 ya mwezi wa Ramadan, insha Allah tiyamba sopano kukambirana ina mwa mitundu ya makhalidwe a Chisilamu. Ndipo khalidwe limene tililongosola lero lino kwambiri ndi khalidwe la amana. Amana pa Charabu amalitcha ndithu choncho kuti ndi amana. Amana tanthauzo lake ndi kukhulupirika. Amana ndi kukhulupirika. Kodi kukhulupirika ndi kutani? Kodi kukhulupirika ndi kutani? Nanga mitundu ya kukhulupirika ndi iti? Kukhulupirika ndiko kukwaniritsa pakubweza china chilichonse chimene wakhulupirika nacho, kaya wachita kusungitsidwa, kaya wachita kupasidwa, kuti chikhale monga mmene mwini wake amene wakusungitsayo, amene wakupatsayo, monga mmene akufunira. Monga mwachitsanzo, swala imene timaswali ndi amana, ndi chinthu chimene takhulupirika nacho. Mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala akufuna ife tipemphere monga mmene ife talamulidwira kutero. Choncho inu mukayipemphera ndi mmene akufunira Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kuti mukhala kuti mwakwaniritsa amana. Abalanga ukaneka mu Allah subhanahu wa ta'ala, kukhulupirika kapena kuti amana ilipo mitundu yosiyanasiyana. Ndipo ina mwa mitundu imeneyi tione mtundu woyamba, amana fi hifdhi huquqillahi ta'ala, kukhulupirika pa kusunga maufulu a Allah subhanahu wa ta'ala. Tikamakamba za mtundu umene uwu, tikutanthauza munthu akhale wokhulupirika posunga kapena pokwaniritsa zimene iyeyo Allah subhanahu wa ta'ala wamulamulira kuti achite, kupyolera monga mmapemphero, monga swala, kapena zaka, kapena siyamu, kapena haji ndi zina zotero, muzimene iye Allah subhanahu wa ta'ala adatilamulira ife kuti tizichite. Munthu sangakhale wokhulupirika mpaka atakwaniritsa kukhulupirika pa zimene Allah subhanahu wa ta'ala wamulamulira. Kodi inu mukhala bwanji wokhulupirika kumachita musakukhulupirika pa swala? Kodi inu mukhala bwanji wokhulupirika kumachita musakukhulupirika popereka zaka? Iniyo mukhala bwanji wokhulupirika kumachita muli wosakhulupirika pakusala kudya kaende mwezi uno wa Ramadan? Iniyo mukhala bwanji wokhulupirika kumachita muli wosakhulupirika pa mapemphero a haji? Muli zokuyenerezani zoti mutha kupita nazo kapanga haji, koma simmapita, mumaganiza ngati muwononga ndalama, mwina mugwetsa bizinesi, nthawi imeneyoyo mutha kupanga zinthu zina. Inuyo amene muli ndi kuthekera kopita kwa haji koma simukupita, inu ndi wosakhulupirika kwa kusunga maufulu a Allah subhanahu wa ta'ala. Mtundu wachiwiri wa amana ndiko kusunga maufulu azolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala, monga kusunga maulemelero a anthu, monga kusamala chuma cha anthu, monga kusamala mwazi wa anthu, monga kusunga zinsinsi za anthu ndi china chilichonse chimene anthu angakusungitseni inu kuti mukhulupirike nacho. Kusunga zinthu zimene zili maufulu a anthu, monga maulemerero a anthu. Munthu wina aliyense ali ndi zinthu zimene amafuna zitamakhala za chinsinsi, za private. Munthu wina aliyense ali ndi privacy yake. Choncho inu ngati mukudziwa chinsinsi cha munthu wina wake kutakutaja ali ndi zofoka izi, zimene zichazo mukuyenera kuzisunga, imeneyonso ndi amana. Munthu wokhulupirika asunge chuma cha anthu, kaya ndi asilamu, kaya sa asilamu, kaya ndi boma, kaya ndi kampani, kaya ndi bungwe. Ukhala munthu wosunga zimene zichazo, ndiye kuti ukhala munthu wokhulupirika wa amana. Koma osati mukasungitsidwa ndalama ndi munthu, achimwene ndisungireni ndalama iyi, ndiyifuna tsiku lakuti, kubwera tsiku limene ukuyitanisani mpaka na milandu, mpaka na kukwenyana mwa inu, ndiye kuti mulibe amana, kukhulupirika. Kapena kumene iyayi ndalama za boma, kumene ndalama izi takupatsani mugwiritse ntchito ya boma, mumange bridge, mumange zakuti, inu ndikusagwiritsa ntchito munjira imene achaini ake amene akutuma ntchitoyo akufunira, pamenepo ndiye kuti inu mulibe amana. Kunena zoona kwenikweniko, asidku amana ndi kukhulupirika nakonso. Munthu ukuyenda pa msewu, ukudziwa kuti malo amene ndili ano, kuti ndikafika kumene ndikupitako ndi 30 minutes, koma akakufunsa kuti muli pati, 5 minutes ndikhala ntafika, insha Allah, 5 minutes ndikhala ntafika. Chonsecho mukudziwa kuti mukhala 10 minutes musanafika kumene mukupita. Amana ikusowa. Munthu mukudziwa kuti simuli dera limene mukutchulalo, kaya ndi pa foni, masiku ano zimachitika, akukuyimbirani foni kumene, kodi muli kuti? Aa, ndili ku Lilongwe. Chonsecho muli ku Blantyre, chonsecho muli mboma la Mangochi, mwabisala mwa mgundapiri momwemo. Koma chifukwa chakuti munthuyo pali zina zake zimene munagwirizana, ndiye mukuona kuti simukwaniritsa kupanga zimenezo, mpaka mukumunamiza, aa, ndili ku Lilongwe, aa, ndili ku Blantyre, aa, ndili ku Zomba, zili zabodza, cholinga kuthawa amana. Kunama kokhako kumeneko ndi kusowa amana. Kusunga mwazi wa anthu ndi amana. Kusunga zinsinsi za anthu ndi amana. Khalidwe la amana ndi lalikulu kwambiri, ndipo lofunika munthu msilamu wina aliyense kuti alimvetsetse ndipo alisunge, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala pamene akukamba mbiri za anthu okhulupirira amene akalowa ku janna ya pamwamba, akunena kuti walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, komanso ndi anthu amene amasunga malonjezo awo ndi zomwe iwo akhulupirika nazo. Kusunga malonjezo ndi amana, kusunga zimene akhulupirika nazo ndi amana, ndi zinthu zimene zikakupangitseni inu ndi ine kuti paka tikafike ku janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Koma zomvetsa chisoni, lero lino amana yakusunga zinsinsi za anthu muona kuti imeneyi ndithu yatayika. Mupeza kunena kuti ngakhale munthu pamene akumuyimbira foni mnzake kuti alankhulane zinthu za chinsinsi, akuchita kupanga record, akuyika recorder amudape zimene atalankhulezo. Ikamatha 5 to 10 minutes, zimene alankhulana kwa awiri za private azitumiza kale mma WhatsApp group, kaya ndi mmachani. Kusowa amana. Mbanja mmene muli zinsinsi zimene zimayenera kuti zisungidwe pakati pa mwamuna ndi mkazi, wina aliyense ali ndi zofowoka zake, wina aliyense ali ndi zimene samafuna kuti anthu ena azione kuchokera mu zofowoka, whether za chilengedwe zake kapena za chikhalidwe zake. Inu ndikumapezeka kuti pomwacha kummawa, bambo akupita kumene akulowerako kukafalitsa zofowoka za akazi awo, mayi akupita kumene akulowerako kukafalitsa zofowoka za amuna awo. Kusowa kwa amana, kusowa kwa khalidwe la kukhulupirika. Tatiyeni ife ngati asilamu tisunge khalidwe limeneli lakukhala anthu okhulupirika, osungirana amana. Ndipo tafotokoza kunena kuti amana, kukhulupirika, sikutanthauza kapena sikukwanira pakungokwaniritsa ngati wasungitsidwa ndalama kapena kubweza ngongole, ayi, kopanana kuti amana, kukhulupirika, kuli pakukhulupirika pakusunga maufulu a Allah subhanahu wa ta'ala. Kukhulupirika pakusunga zomwe wakhulupirika nazo ndi akapolo Allah subhanahu wa ta'ala, monga maulemelero awo, chuma chawo, mwazi wawo, zinsinsi zawo ndi chilichonse chimene akusungitsa. Ndipo zimenezi zili ndi ubwino waukulu chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala wachemerera anthu okhulupirika kunena kuti walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Anthu amene akapeze janna ndi anthu amene akakhale wopambana tsiku la kiyama. Ena mwa iwo ndi amene amakhala wokhulupirika, amasunga malonjezo ndi zimene iwowo akhulupirika nazo. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti alandire maibada athu a mwezi uno wa Ramadhani ndi miyezi ina yonse, komanso atiyike mgulu la anthu wokhulupirika, osati mgulu la akathyali, atambwali, anthu wosakhulupirika, wosapanganika ayi, koma wosunga zinsinsi za anthu ena. Osayiwala kupanga like, share komanso follow Taiba Islamic TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق.